يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Сагага хила дезаш дола куцаш дувцаргда вай тахан. Куцаш аьлча, саг Даьлах кхераш хила везаргеи, цу Даьла къахетамга дог доахаш хилареи саг. Ар-ражаъ. Даьла къахетамга сатувсар, дог дахар. Дала Къуръан чу дукха хьоахадаьд Ӏазап. Даьла Ӏазап чӀоагӀа долга, кхераме долга. Дала Къуръан чу дукха нах хьоахадаьд къематди. Из къематди хала ди долга, унзара ди долга. Цу дийнахьа нах хьайра хургболга хьахайташ. Дала Къуръан чу дукха нах хьоахадаьд жожагӀате тӀа, цун Ӏазап хала долга, чӀоагӀа долга, унзара долга. Цудухьа саг Даьлах кхераш хила веза, цу Даьла къахетамга сатувсаш хила веза. Тахан укх дунен чу саг мел чӀоагӀа ниӀмат мара цунга ца хилара, хьадисага хьабелгалваьв саг. Укх дунен цунна мел дезаш дола хӀама хинна волаш вола саг, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Укх дунен тӀа мел долаш дола ниӀмат шийга хинна волаш вола саг вий, из къематдийнахьа, йоах, цу жожагӀате дӀачуваьккха, хьаараваьккхача. ДӀачуваккхари, хьаараваккхари мара ха яц из. ВаллахӀи дика хиннадий хьона, валлахӀи ниӀмат хиннадий хьона, аьнна хаьттачул тӀехьагӀа, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цӀаккха дика ма хиннадац хьона, цӀаккха ниӀмат ма кхаьчадац хьона, аьлар, йоах цо. Сов из жожагӀате чӀоагӀа йолаш, кхераме йолаш. Иштта укх дунен чу эггара миска, эггара къегӀа, эггара чӀоагӀагӀа хьашт хинна волаш вола саг цу къематдийнахьа ялсмале дӀачуваккхари, юха хьаараваккхари, йоах Элчано. ДӀачуваьккха ва из, юха хьаараваьккха ва из. Е диъ даьккхийта дац цунга, е бутт баьккхийта бац цунга. ДӀачуваьккха ва из, хьаараваьккха ва из. ВаллахӀи, хӀама эшаш, хӀамага хьашт долаш хиннавий хьо маьнагахьа, совлаца из ялсмале хоза йолаш, шийна цига чу хинна долаш дола хӀама, цхьаккха хӀама эшаш хиннавац цо. Цхьаккха хӀама эшаш хиннавац цо, аьнна, аргда, йоах цо. Иштта кхераме я, иштта хоза я. Кхераме ялсмале, кхераме жожагӀате я, хоза ялсмале я. ТӀаккха Ӏазап дукха наха хьоахадаьд, иштта Дала ший къахетаме волга, ший гешт деш волга из а хьахайтад бусалба наха. Цудухьа тахан вай из Даьла къахетам белгалбича, Дала Къуръан чу фу йоах, Элчан хьадисашкахь мишта хьоахадаьд из, вай хьабелгалдаьчул тӀехьагӀа къа ца деш саг мичав, хӀара дийнахьа Къа ца деш ахь саг хургвац. Цхьа геттара Далла лораваьр мара. Цудухьа цу Даьла къахетамга хьашт ва вай гӀара хӀара вар. Из Дала къахетамга вай дог доахаргдолаш, сатувсаргдолаш, сага из къахетам мел боккха ба, мел хоза ба, из дӀабелгалдаьчул тӀехьагӀа дукха саго цунга сатувсаргдоландаь, тахан, иншааллахӀ, из Даьла къахетам, из белгалбеш, саго сатувса дезар цу Даьла къахетамга, из белгалдеш хьехам хургба вай. Дала йоах Къуръан чу: أستعيذ بالله. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. Шоай дегӀашта тӀехьа зе даь болаш бола са лаьш да, ала йоах. Ца доагӀаш дола хӀама даь, къа хургдолаш дола хӀама даь, исраф даь, цу тайпара хӀама даь болаш бола са лаьш да, ала йоах. لا تقنطوا من رحمة الله. Даьла къахетамах дог ма диллалаш, аьнна. Даьла къахетамах дог ма диллалаш. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Лакха волча Даьла деррига къиношта гешт деш ва шоана. إنه هو الغفور الرحيم. Из АллахӀ гешт деш ва, къахетаме ва, йоах Дала. Дог ма дилла, йоах, во хӀама хьадаь волаш вола саг вий, къа хургдолаш дола хӀама хьадаь волаш вола саг, цунга, цу нахага, йоах Дала, бусалба нахага, цу Даьла къахетамах дог ма диллалаш. Важа аятагахьа йоах Дала: ورحمتي وسعت كل شيء. Деррига хӀама, масса дола хӀама чулаьцад, йоах, из мел дола хӀама чулаьцад, йоах, са къахетамо. Са къахетам массанахьа ба, йоах, массанахьа дӀакхоачаш ба, йоах Дала. Дукха аяташ яхкай, Даьла къахетаме волга а, гешт деш волга а, тоба къоабалде деш волга а, из тоба даь волаш вола саг, из тоба дукха дезаш волга а, из белгалдеш. Элчано хьадисашкахь, صلى الله عليه وسلم, аьннад-кх Элчано, صلى الله عليه وسلم: من شهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. Дукха маӀан чулоацаш хьадис да ер. Саго тешал дича, йоах, АллахӀ мара Даьла вац шийна Ӏибадате хьакъ волаш. ЦаӀ ва-кх из Даьла, цхьаккха новкъост вац цу АллахӀаца. Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, Даьла лай ва, Дала вайта пайхамар ва, аьнна, цо тешал дича. وأن عيسى عبد الله ورسوله. Ӏийса, عليه السلام, Даьла лай ва, Даьла элча ва, аьнна, цо тешал дича. وكلمته ألقاها إلى مريم. Марьям дег кхесса Дала дош а да из, из Ӏийса пайхамар. وروح منه, цу Даьлагара са а да из, Дала чудахийта долаш дола цу Марьям кер чу. والجنة والنار حق. Ялсмале, жожагӀате хьакъ я, бокъонца йолаш я, аьнна, цу тайпара саго тешал дича, бусалба саго тешал де дезаш дола хӀама да ер. Дег чура цӀена ер хӀама тешал даьчул тӀехьагӀа, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: أدخله الله الجنة على ما كان من العمل. МоллагӀа Ӏамал тӀехьа из вале а, Дала из цо тешал дар бахьанца ялсмале вахийтаргва из, йоах. Вож маӀан даьккхад, кхы-кхы ший Ӏамалга хьежжа ялсмале вахийтаргва из. Кхы-кхы цо дукхагӀа Ӏамал хьайой, цунга хьежжа дарж хургда цун, йоах. Амма бакъда цхьачар маӀан даьккхад, кхы-кхы Ӏамалга хьожа ца хьожаш, Дала из цо тешал дар бахьанца, цу тайпара Даьла цаӀ хилар, пайхамар бакъ хилар, Ӏийса пайхамар Дала вайта пайхамар хилар, Даьла лай хилар из, ялсмале, жожагӀате из хьакъ долаш хиларга цо тешал даьчул тӀехьагӀа, Дала цу хӀаман тӀехьа ялсмале вахийтаргва из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Вож риваятагахьа, Муслимо йийца риваятагахьа: من شهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Даьла цаӀ ваь, пайхамар бакъ ваь, цу тайпара шахӀадат доаладаь волаш вола саг, йоах Элчано, حرم الله عليه النار, цу сага тӀехьа жожагӀате хьарам яьй, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Абу Зарро дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу Зарра. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: Элчано аьннад: «يقول الله عز وجل», лакха волча Дала йоах аьнна. Элчано дийца хьадис да ер. «من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها أو أزيد». Нагахьа санна саго дика даьчул тӀехьагӀа, йоах, из дика иттанега совдоаккхаргда аз, йоах АллахӀо, кхы а дукхагӀа доаккхаргда аз, йоах. Эггара кӀезигагӀа дар иттанега кхаччалца да, кхы а дукхагӀа доаккхаргда аз, йоах АллахӀо, саго дика даьчул тӀехьагӀа, иштта дукха маьл лургба аз цунна, йоах. «ومن جاء بالسيئة», во хӀамаца, во хӀама хьадаь волаш вола саг вий, цо во хӀама хьадаьчул тӀехьагӀа, «فجزاء سيئة», цо даь долаш дола во хӀаман бекхам мишта ба аьнначул тӀехьагӀа, «سيئة مثلها», из мо цун даь, цо даь долаш дола вога хьежжа къа хургда аз цунна дӀаяздер, йоах Дала, «أو أغفر», е гешт дергда аз цунна, йоах. Из миссел мара бекхам бергбац аз цунна, йоах, е гешт дергда аз цунна, йоах. «ومن تقرب مني شبرا», амма бакъда сона яги йиллал, яги йиллал сона гарга вена волаш вола саг, йоах Дала, «تقربت منه ذراعا», цунна дол миссел гарга гӀоргва со, йоах. «ومن تقرب مني ذراعا», дол диллал сона гарга вена волаш вола саг, «تقربت منه باعا», е ши кулг иштта дӀа-хьа дахийтачул тӀехьагӀа цунах баӀ оал, из миссел гарга гӀоргва со, йоах Дала. «ومن أتاني يمشي», гӀаш сона хьатӀавеначоа, йоах Дала, удаш духьал гӀоргва со, йоах. Ер фу яхилга да? Саго дукхагӀа дика хӀама хьа мел ду, дукхагӀа дика хӀама хьа мел ду, АллахӀ цу сага гарга воагӀилга хьахайташ хьадис да ер, Дала йоах ер. Саго кӀезига дика хӀама хьадой, сона мутӀахьа хуле, аз кхы а дукхагӀа гешт дергда цунна, кхы а дукхагӀа цунна гарга воагӀаргва со, йоах. ТӀаккха йоах укх хьадисагахь Дала: е лаьтта миссел, йоах, е лаьтта миссел къинош долаш, е лаьтта хьалдизза къинош долаш, са лай сона духьал воагӀе, йоах, соца ширкал даь воацаш, соца новкъост теха воацаш, из духьал воагӀе, из миссел гешт дарца цунна духьал кхетаргва со, йоах Дала. Иштта къахетаме ва АллахӀ, саго нагахьа санна кӀезига мукъагӀа ше деш долаш дола хӀама цо Даьла духьа хьадой, дег чура дой, Даьлаца новкъост ца тохаш цо из хьадой, АллахӀ къахетаме ва, къахетам бар дезаш ва. Джабира дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Джабира. جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьа акха Ӏарбий вера, йоах, Элча волча хьа, صلى الله عليه وسلم. يا رسول الله، ما الموجبتان, аьннад цо. ХӀай Даьла Элча, важиб долаш, декхар долаш дола ши хӀама фуд, аьнна. Халанза даргдоацаш дола ши хӀама фуд, аьнна, аьлар, йоах, цу акха Ӏарбийчо Элчанга. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. Даьлаца новкъост ца а тохаш венна саг, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, цун ялсмале вахар, из цаӀ да хьона, ялсмале ваха везаш ва хьона. Важиб долаш дола, халанза даргдоацаш дола хӀама фуд ма аьллинге, Элчано аьннад, Даьлаца новкъост ца а тохаш венна саг, из ялсмале вахар да хьона. ЦаӀ. ومن مات يشرك به شيئا, Даьлаца ширк даь, новкъост теха венна саг, دخل النار, жожагӀате вахар да хьона, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу дошке, из шиъ хӀама халанза даргдоацаш да, из Элчано хьааьннад. Даьлаца новкъост ца а тохаш, цӀена Даьла цаӀ а ваь венна саг, цун ялсмале вахар важиб да. Даьлаца ширк деш хинна вола саг венначул тӀехьагӀа, Элчано, صلى الله عليه وسلم, цун жожагӀате вахар важиб да аьннад. Дала лорадолда вай жожагӀатенах. Цхьан дийнахьа Элча, صلى الله عليه وسلم, Анаса дийца хьадис да ер, Даьла раьза хилва Анаса, МуӀазаца, МуӀаз хиннав Элчанца, цхьан наькъа арабаьнна хиннаб уж. يا معاذ, аьннад Элчано, хӀай МуӀаз, аьнна. МуӀазага кхайкачул тӀехьагӀа: «لبيك يا رسول الله وسعديك». ЛадувгӀаш ва со, хьона хьалхашка ва со, хьона гӀулакх де кийча ва со, аьнна, жоп деннад МуӀаза. Юха а: «يا معاذ», аьнна, кхайкав МуӀазага, цӀи яьккхай. Юха а иштта жоп деннад МуӀаза. Юха а: «يا معاذ», аьнна, кхайкав Элча, صلى الله عليه وسلم. Юха а иштта жоп деннад, кхозза дӀа а кхайка, кхозза жоп деннад МуӀаза. ТӀаккха аьннад Элчано, кхоалагӀа цо жоп денначул тӀехьагӀа: «ما من عبد يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صدقا من قلبه إلا حرمه الله على النار». Цхьа саг ма вац хьона, Даьла цаӀ ваь, Элча бакъ а ваь, бокъонца дег чура, дег чура бокъонца цу тайпара тешал даь, цхьа саг ма вац хьона лергволаш, Дала из ялсмале вохийташ мара, аьлар йоах Элчано МуӀазага, кхозза цун цӀи а яьккха. ТӀаккха МуӀаза: «ХӀай Даьла Элча, дӀаала аз тӀаккха нахага, гӀадбуг аз нах, оаш Даьла цаӀ вой, пайхамар бакъ а вой, дег чура шо цу хьал тӀехьа долаш лай, Дала ялсмале дохийтаргда шо, йоах Элчано, аьнна, дӀаала аз ма аьннагахьа, ма ала, МуӀаз, ма баккха царга из кхаъ, аьлар йоах Элчано. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа цунах тийша, хӀа, ер дича кхоачам ма бий аьнна, динах юхабовргба уж. Цунах тийша Ӏебба уж, аьнна, дӀааьлийтадац МуӀазага Элчано, صلى الله عليه وسلم. Амма бакъда ше валале хьалха МуӀаза хьааьннадар, хӀана аьнначул тӀехьагӀа шийна къа хиларах кхераш. Элчангара шийна хьахеза долаш дола хӀама цо дӀа а ца оалаш, ше венначул тӀехьагӀа шийна къа хиларах кхераш, ше валале хьалха хьааьлар йоах МуӀаза Элчано шийга аьнна долаш дола хӀама. لما خلق الله الخلق كتب في كتاب فهو عنده فوق العرش. Элчано йоах, Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа деррига халкъ кхеллача хана ший Ӏарша лакхе АллахӀа дӀаяздаьр йоах. Фуд Дала дӀаяздаьр? «إن رحمتي», са къахетам, «تغلب غضبي», са эгӀазлонна котбу-кх, аьнна. Са эгӀазлонна котбу-кх са къахетам, аьнна, Дала ший Ӏарша лакхе дӀаяздаьд из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа Даьла къахетам чӀоагӀагӀа ба Даьла Ӏазапал. Даьла Ӏазапал. АллахӀ къахетаме ва, амма бакъда, тхьовра вай ма аллара, из Даьла Ӏазап чӀоагӀа да, цу Ӏазапах саг чӀоагӀа лоравала везаш ва. Вож хьадисо хьахайт, из Даьла къахетам мел боккха ба, мел чӀоагӀа ба. Вайна хеза хьадис да ер. Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад: АллахӀа 100 къахетам ба, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. 100 къахетам. Цу 100 къахетамагара Дала адамашта а, жинашта а, хьайбашта а, оалхазарашта а бейта цхьа къахетам ба, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цу цхьан къахетамца, йоах Элчано, бусалба наха юкъе болаш бола, бусалба наха, бусалба боацачарна а, деррига халкъа лелаш бола къахетам, из цхьа къахетам ба. Шоайла нах дукха безар а, шоайла нах, шоайла къахетам бар а, шоайла гӀулакхаца хилар а, жинашта, адамашта, хьайбашта, Элчано йоах, акха хьайба. Саг бӀаргавайча удаш мишта бесса дале а, ший кӀориг Ӏаяьчул тӀехьагӀа цу кӀоригага чӀоагӀа хьож, аз хьожац, къахетаме хул-кх из хьайба. Акха дале цу ший кӀоригаца. Цу акха хьайбаца ший беш бола кӀорига къахетам тӀехьа, из къахетам ба, йоах Элчано, Дала укх лаьтта бос баь. Амма бакъда вож 99 къахетам, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа шийна гарга соцабаьб. Шийна гарга соцабаьб из мел болаш бола къахетам. Къематдийнахьа бусалба наха из къахетам баргболаш. Иштта боккха къахетам ба АллахӀа къематдийнахьа бусалба наха кийчбаьр. Амма бакъда укх дунен чухь лелаш бар цу 100 къахетамагара юкъера цхьа къахетам ба Дала укх лаьтта бейта. Элчано аьннад-кх, صلى الله عليه وسلم: «لولا أنكم تذنبون». Нагахьа санна шо къинош деш децаре, йоах, لخلق الله خلقا يذنبون. Дала халкъ кхолладар, малагӀа халкъ? Къинош деш дола халкъ кхолладар. Шо къинош деш децаре, Дала къинош деш долаш дола халкъ кхолладар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فيستغفرون. Цул тӀехьагӀа цу Даьлагара гешт дехаргдар цар. فيغفر لهم. ТӀаккха АллахӀа царна къахетам бергбар. Укхун маӀан дац саго къинош де деза аьнна. Из маӀан дац. Иштта деш ма дий, ма дий яхаш а деш ма дий вай. Амма бакъда вай деш децаре, вай деш децаре, Дала ший къахетам бар духьа иштта халкъ кхолладар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из фу маӀан да? Саго къа даьчул тӀехьагӀа тоба а даь, Даьлагара гешт дар дехар, из АллахӀа дукха дезам дар, из хьахайташ хьадис да ер. Къа ца деш саг мичав, эггара чӀоагӀагӀдар, эггара дикагӀдар, эггара АллахӀа дезаш долаш дола хӀама саго къа даьчул тӀехьагӀа дергдар малагӀдар да? Тоба дар да. Тоба дар да. Цудухьа ший лаьца къа а даь, тоба даьчул тӀехьагӀа АллахӀ чӀоагӀа гӀадвода. Из деррига хӀама кара долаш волаш вола АллахӀ гӀадвода ший лаьца тоба даьчул тӀехьагӀа. Цудухьа из тоба даьчул тӀехьагӀа из къахетам бар АллахӀа дукха дезам дар, из хьахайташ хьадис да ер. Укхун маӀан дац къинош де, хӀана аьлча тӀехьагӀа оаш къинош ца дойя, Дала кхы-кхы халкъ хьакхолладу шоана аьнна. Из маӀан дац, амма бакъда укхун маӀан да, Дала къинош даьчул тӀехьагӀа, саго тоба даьчул тӀехьагӀа, цунна гешт дар, къахетам бар дукха дезаш ва, тоба къоабал деш ва аьнна маӀан да цун. Цхьан дийнахьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, Къуръан дийшар, йоах, ИбрахӀима пайхамаро аьнна долаш дола хӀама: رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. Везан Даьла, цу жӀаргаша дукха адам тувладаьд-кх аьнна. ЖӀаргашта Ӏибадат деш, царна болх дӀатӀабехкаш, цар кхайка а кхайкаш, иштта хӀамаш леладаьд-кх цар. ХӀанз а уж леладеш ма бий. ИбрахӀим пайхамаро, Везан Даьла, иштта дукха адам кегадаьд укх жӀаргаша. Сона тӀехьаваьннар, со царна вар, са динах ва хьона, я АллахӀ. Аз леладеш дола ди леладеш ва хьона из, аьнна, из аят дийшар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа Ӏийса пайхамаро аьнна долаш дола хӀама дийшар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна, Везан Даьла, Ӏа царна Ӏазап лой. Ӏийса пайхамаро аьннар: Везан Даьла, Ӏа царна Ӏазап лой, хьа лай ба-кх уж. Ӏа хьакхелла хьа лай ба-кх уж, Ӏа царна Ӏазап лой. Ӏа царна гешт дой, Везан Даьла, хьо къахетаме вар ва, чӀоагӀа ва, нийса хьукам деш вар ва, аьнна, из аяташ дийшар, йоах Элчано, Ӏийса пайхамаро аьнна долаш дола хӀама дийшар, йоах. فرفع يديه وقال, из ше дийшачул тӀехьагӀа Элчано ши кулг хьала а айдаь: اللهم أمتي، أمتي. Везан Даьла, аз дехар сай уммат да хьона, сай уммат да хьона, аьнна, فبكى, вийлхар, йоах Элча. Са уммата къахетам белахь, Везан Даьла, аз дехар сай уммат да хьона, аьнна, ши кулг хьала а айдаь, вийлхар, йоах Элча. ТӀаккха قال الله عز وجل, лакха волча Дала аьлар, йоах: يا جبريل، اذهب إلى محمد وربك أعلم، فاسأله ما يبكيه. ХӀай Жабраил малейк, дале дӀа а дахе, Мухьаммадага дӀахатта. Хьа Далла ха а хов хьона, из фу бахьанца велхаш ва. ХӀаьта из велхаш дола бахьан малагӀдар да, сийно велха ва аьнна, дӀахатта, аьнна, Жабраил малейк дийттад Элча волча, صلى الله عليه وسلم. فأتاه جبريل, Жабраил малейк хьа а денна, Элча волча, иштта Дала дайтад цо аьнначул тӀехьагӀа, Элчано, صلى الله عليه وسلم, из ше Ӏайийша аяташ Ӏайийша, иштта аяташ йийша, цул тӀехьагӀа сай уммат дехаш, сай уммата къахетам бехаш, цудухьа вийлхар со, из дар со велхаваь долаш дола хӀама. Сай уммата гешт дар дехаш, къахетам бехаш, из да сона дезар, цо велхавар со, аьнна, аьлар, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, Жабраил малейкага. Жабраил малейк юха дӀа а даха, Далага, АллахӀага из дӀааьнначул тӀехьагӀа, АллахӀа ха а хов Элчано фу аьннад. Юха из хьаденачул тӀехьагӀа Дала юхадайтад Джабраил малайк элча волча. «يا جبريل، اذهب إلى محمد فقل». ХӀай Джабраил малайк, Мухьаммад волча дӀа а даха, дӀаала: «إنا سنرضيك في أمتك ولا نسوءك». Оаха хьо хьай умматагахьа раьза варгва хьона. Хьай умматагахьа оаха раьза варгва хьо. Хьона халахетар дергдац хьона оаха, аьнна дӀаала цунга. Хьа уммата оаха къахетам бергба хьона. Ӏа дехаш долаш дола шафаӀата хьона жоп лургда хьона, аьнна, Джабраил малайкага Дала юха дӀа а даха, дӀаала аьнна, иштта элчанга хьа а денна, Джабраил малайко хьааьннад. Къематдийнахьа цу дошке адам хьайре долаш хана, дагӀа моттиг йоацаш хана, бала совбаьннаш хана, Ӏазап чӀоагӀденнаш хана, деррига хьацарал Ӏочубаха, ӀотӀабена малх а болаш, халча итташ хана, цу дошке пайхамараш тӀа а ухаш, дехар дергда цар: «Везан Даьла, ер Ӏазап фу деш дӀадоаккхаргдар хьогӀ Ӏа, хьанна кӀаьлаш дӀадоаккхаргдар хьогӀ?» яхаш, тайп-тайпара болаш бола, эггара чӀоагӀа болаш бола пайхамараш дӀатӀаухаш, царгара дех тхо. Эггара хьалха хьакхелла пайхамар ма ва хьо, аьнна, Адам пайхамарга, Нухь пайхамарга, Муса пайхамарга, ИбрахӀим пайхамарга, Ӏийса пайхамарга, эггара чӀоагӀа болаш бола пайхамараш ба-кх уж. Цар: «نفسي، نفسي». Сай дегӀ дех аз. Пайхамараш болашехьа а, Дала ялсмалца кхаъ баьккха болашехьа а, Дала къинош гешт даь болашехьа а, хӀара пайхамар ший-ший дегӀ дехаш хургва. Кхы-кхы нах-м кхы бувца безац. Иштта беза баь болаш бола, Дала Къуръан чу хьоахабаь болаш бола пайхамараш ший дегӀамаш дехаш. Шо деха йиш йолаш вац со. Шоай цхьацца даь долаш дола хӀама хьадага деха. Ери-ери хиннадар сона, цудухьа сай дегӀ дех аз, яхаш, цунна дӀатӀагӀо, цунна дӀатӀагӀо яхаш, йистера тӀехьа вай Элчанна хьатӀабехкачул тӀехьагӀа, вай Элча ва-кх, صلى الله عليه وسلم, ший уммат дехаргдар. АллахӀа шафаӀат даьчарех долда вай, Элчано дийха-дийха. Цудухьа из ди дагадоал деза сага. Цу хана ховргда саго ше яь йола Ӏамал, ше мишта я. Даьла раьза волаш, дег чура из Даьла цаӀ веш, ширкал ца деш, новкъост ца тохаш, цу Далла ше Ӏибадат даь дале, из да цун накъадаргдар. Нагахьа санна из цун кӀалдиса дале, саг, бакъдар аьлча, дехке чӀоагӀа варгва цу дийнахьа. Цу дийнахьа саг ударгва, йоах Дала: «يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه». «يوم يفر المرء من أخيه». Ший вешийх ударгва из, ший даьх ударгва из, ший наьнах ударгва из, ший дезалах ударгва из, ший сесагах ударгва из. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа ший мара дагавоаларгвац цунна. Йоах Дала, из къематди хала ди да из. Хала ди да, цу дийнахьа саг кийчвала везаш да. Тахан ший безам болча тайпара лелийна саг Далла духьал вахачул тӀехьагӀа, из пайхамара асхьабаша алара тара, тахан хьаькъал дар ва, малагӀа вар? Хьаькъал дар ва цу дийнахьа кийчвеннар. Ший дегӀагара отчёт хьаийцар. Ший дегӀагара спрос яр. Фу кийчдаьд Ӏа, АллахӀа духьал кхийттачул тӀехьагӀа? Фуд Ӏа кийчдаьр? Хьаькъал дар ва из ва. Амма бакъда Ӏовдал вар малагӀа вар ва? Цхьаккха хӀаман сагот воацаш, укх дунен чу ший безам болча тайпара лелийна, Даьла-м къахетаме вар яхаш, ший безам бар хьалеладаьр, из Ӏовдал ва. Из Ӏовдал лоархӀ. Цудухьа цу дийнахьа кийчдала деза вай. Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахь йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, иман дилла бусалба сага, йоах, ховре нагахьа санна, из Даьла Ӏазап мел чӀоагӀа да. Иман диллача бусалба сага ховре, цу ялсмалега дог ма доахаргдацар цо, йоах. Иштта долаш дола Ӏазап цхьаннахьа даха дезаш ма дий из аьнна, цу ялсмалега сатувсаргдар цар, йоах, дог доахаргдар цар, иман диллача саго. Кераста наха, йоах, ховре, из Даьла къахетам мел боккха ба, из Даьла къахетам мел чӀоагӀа ба, ялсмаленагӀа дог ма дулларгдар цар, йоах. Иштта боккха болаш бола Даьла къахетам ца бича сона хьахетарга, цу къахетама юкъе гӀоргва-кх со яхаш, цу ялсмалега дог ма доахаргдар цар, йоах. Цудухьа Даьла Ӏазап чӀоагӀа да, Даьла къахетам боккха ба. Амма бакъда, из Дала шийна къахетам бергболаш саго тахан бахьан хьалеладе деза, бахьан хьалеладе деза. Саг венначул тӀехьагӀа, из дӀахьоча хана, цу коара дӀаараваьккха дӀахьоча хана, кхо хӀама тӀехьадарза, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цун рузкъа дарза, цун дезал барза, цо яь йола Ӏамал ярза. Из саг дӀавеллачул тӀехьагӀа ши хӀама юхадоах, дезал юхабоах, рузкъа юхадоах. Юхе юсар фу я? Элчано цхьа хӀама я, Ӏамал я аьннад. Саго яь йола Ӏамал. Из тахан хьа цӀена яле, нийса яле, къематдийнахьа, иншааллахӀ, къахетам хургба хьона, Дала къахетам бергба хьона. Амма бакъда Элча вайта волашехьа, Къуръан дайта долашехьа, Ӏаламнах байта болашехьа, хьога нийсдар хьаала, хьога цӀендар хьаала. Цу тӀара ваьнна хьо кхайкадар леладой, тӀаккха хоаттаме хургва хьо. ТӀаккха кӀалдусаргда хьа хӀама. Цудухьа къематдийнахьа даькъала хургволаш, къематдийнахьа Дала шийна къахетам бергболаш саг Далеи пайхамареи яхаш долаш дола хӀама ший низ ма кхоачча хьаде хьажа веза. АллахӀа къематдийнахьа гешт дергдолчарех долда вай. Дала ялсмале дохийтаргдолчарех долда вай. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.